Eru gbegbe, my country people, Joy, please take 5 million and leave my house. Hey, hey, hey. Wahala dem say e be like jingle bell, my country people, no be small matter o. Latest update from Lord of Lemon and with the wife and side chicken, my country people, no be small matter o. Make una come see wetin dey happen for inside Lemon house. Hey, this year 2024, my country people, this one heavy. This one carry load, my people. No be small thing o. Lord of Lemon don dey beg Joy say, abeg, Joy, take this 5M, make you comot for my house. He know say the way they carry you enter him house, say he no know the way he carry enter house o. Say na him eye don clear. Make you take this 5 million, make you comot for my house. My country people, make una come hear the latest update for Lemon house o. Una dey see Joy, my people. Few hours ago, Mary put pot for fire o. Mary come say e wan cook, my people. Mary say e wan boil rice o for the stew wey dey house. Mary dey cook rice. Joy come wait make the rice done. The moment the rice done, Joy notice say Mary go soon serve her husband food. Na so Joy enter kitchen, my country people. Joy carry rice come out. The rice wey be say Mary suffer dey cook since morning, na im Joy carry the rice, pour am away, pour am for ground, my country people. Make una see wetin Olosho Punana Pununu, side chicken, Akuna Kuna dey do to Mary, dey do to the legal housewife. Abi as dem take dey talk am, dey do to the woman wey be say na she be the wife of the house, my people. Imagine. Ah, Joy, na the way you take see Mary sha, na the way you take dey see Mary. You never see woman wey be say e pass you, make e give you woto woto, make you collect, e go give you gbas gbos for this your eye, e go swell up. Hey, Lemon, no pursue am o, no touch am, because Joy dey find who go touch am, make dem talk am say you don dey give am. So just suffer, ignore am the way you dey ignore am, my country people. No be small matter o. As this matter come dey be like this now, dey go, dey go. Joy say the reason why be say e throway this rice, say na since then wey be say Mary take cook give Lemon, say na that time the eye, Lemon eye take clear. My country people, una know say during New Year period, Lemon and Joy and Mary, dem dey together, dem come snap picture. Dem snap picture, my country people, dem dey happy, the otumokpo never clear for Lemon eye that time, my country people. So since then, today na im Mary come put pot for fire, okay, make e cook for e husband, my country people. Na im Joy come dey babara o. E say na this rice, the food wey be say e don notice say na the food wey be say Lemon dey chop. My people, dem say since how many days na Lemon no dey eat Joy food. Lemon no dey taste food wey be say Joy cook. Na that one na im make body dey pepper Joy. Joy come now come think say na this food wey be say Mary dey give Lemon. Na inside this food na im Mary dey put otumokpo wey be say Lemon eye take clear, my country people. Before nko, which woman no go pray for her husband? Maybe say wetin dey your husband eye make e clear comot. When e see say the husband no dey act the way suppose to act, e no dey see woman wey be say, "Will you marry me?" This woman wey be say, wey don once tell am say, "The love of my life," come dey see am something else. Which woman no go pray say make that thing wey be say this punana pununu, wetin e use for your husband, make e clear for your eye? My country people, Joy now, e mind, my people, e don dey up because e dey think wetin Mary take clear that thing comot for Lemon eye, because she never know. Una see am say this morning say Joy carry candle come and begin to dey kabash. E dey pray say make that thing wey be say e clear for your husband eye, make e come back. Joy bin wan renew that thing, but God so kind say God wake Mary and Lemon up. Dem come see where Joy dey do the thing. Joy no come fit complete am. The thing come spoil, my country people, no be small thing o. As Lemon come see am say the thing dey go like this, Lemon come say, e no go fit again. The thing, e don tire am. Okay, Joy. Joy dey tell am say na because wetin e don do for Lemon, say e don many. Me, I no know wetin Joy don do for Lemon o. So e come tell am now say, Lemon come say, okay, since you dey talk am say you don invest put for my life, okay, now make you sit down, make we talk as normal human being. Oya, sit down now. Joy come sit down, my country people. Una go see am when Joy take sit down. As Joy sit down, come beg Joy, say, Joy, abeg. You see am say e don marry. E do mistake wey be say e stay knack you. Whether na Joy knack am, abi na Lemon knack Joy, my country people, we no come know. Una hear am when Lemon talk am that time, say e no even know the time when e take do the thing. So e come tell am say e know say e do mistake o. Oya na, Joy, sit down now. Since now say you two of una, you never pay your bride price, and you no get belle again. Oya, make e settle you, make you dey go. Joy come sit down. Oya, wetin you wan take settle me? Lemon come tell Joy say, oh, Lemon, una see the way Lemon take dey try to calm Mary down. No woman go take wetin Mary dey take so, my country people. No woman go take this thing at all. So e come calm Joy down. Joy, okay, make e give you 5M, make you take go settle your life. Make you take so that you go free am, you go leave him and his wife, make dem enjoy their marriage. Na there Joy spark o, my country people. Joy use hand take excuse Lemon mouth say, eh, who give you mouth to talk am say you wan pay her off? Who give you mouth to talk am say you wan give her 5M? Joy, you first talk am say you say you wan comot for Lemon house. The day wey be say Lemon go open door say, Joy, oya comot, say you go even call your fans make dem come follow you celebrate, say you dey comot. Now na the reality na we dey now. The thing wey you talk for the past tense, e don dey happen, e don dey show, e dey clear for your eye for reality now. You no come keep to your promise. Make you call your fans, make dem come follow you celebrate. Abeg, make una come o. Wetin I don talk, e don come happen o. My husband be my husband don tell me say make I dey comot o, because you talk am say men go line up the day when you say you dey comot. Many of them even dey pray make you comot for Lemon house, my country people. Now an opportunity come, you say you no dey comot again, say you kpai here. My country people, una dey see Mary, una dey see Lemon and Mary and Joy. Una dey see wetin woman dey do to another woman o for here. Oh, Mary, no swear again, no swear, no swear, leave am. Your God already dey fight am. Na your God na dey fight am, so una see am. Una see am. Joy just stand say nothing dey happen. He don do am, he don do am. You carry another woman pot of food, you pour am throway. Wetin you wan try talk na say, Joy, in fact, my people, Joy dey try to let us know for here say na wetin Mary first do am when he pour her food throway that time, na him dey do back. So Joy come forget say na Mary house. She is free to do anything because na you find her come in house. If you like, even pour you anything that time, you no get mouth to talk, come and say na now you wan do back wetin Mary do you. So my country people, as I dey talk dey come just now, as Lemon tell Joy say, Joy, come dey waka, pack your thing, make you comot for this house. He go give you 5M. Joy say, eh, whether Lemon 5 million go bring that pikin wey be say don kpai, whether go bring am come back. Wahala, dem say e be like jingle bell. Joy say no dey gree o. If Lemon want make him comot for the house, make Lemon give her the pikin wey be say e don kpai. My people, una see am say Joy e get plan. Joy get plan, e get another plan to carry another belle for Lemon. Since then, e no gree work. Since then, I know say Joy, you go don dey try. Now, na Lemon say no dey do again. We no come know how you wan take do this one again o. Whether you see waka go outside again, go carry for where you for first carry that one come. Make you carry am come, make you come still tell Lemon say, Lemon, you don give me another belle o. E no come work again. Joy see am say maybe the person come tell am say, you don first fool me before, you no go fit do me another one again o. Na im make am na body dey pepper Joy. Joy say, lie lie, e no dey comot. Mary no dey talk again. People don first tell you say make you no dey talk. The wise one don first tell you say make you hold your peace. God go fight for you. Just cool down. Na body na im dey pepper am because e no expect this kind thing say e go happen very soon. E no expect am at all. Before before, na Lemon, na Joy, na Lemon dey follow sit down. E go dey tell Mary say, "Let me hear what." If you no dey let Lemon dey talk to Joy. Una see am now say Lemon even dey try to pet Mary. That means say Lemon don fully recover. E don come back to his sense. E don come back say, e don realize say na the woman wey e be say e lead down, call everybody say, "Will you marry me?" Na e be this one so. Joy, make you come pack your kaya, make you dey bounce, make you dey go, make you go find that man wey be say the line up dey wait for you. You no hear wetin, my country people. If I start to dey yarn una tori, e no go finish. More darkness, Joy mama tell, e don send message give Joy say, "Joy, this one wey you dey throw away Mary food so, e no just dey okay because na you first tell us say na Lemon dey beg you say make you no comot. Now na Lemon say make you comot, you no wan comot." Because nobody, More Darkness don tell Joy say nobody go come out come side you again o. Nobody go come out come side you again. Say, "Joy, you are on your own on this one." Because that time Lemon dey tell you say no go, no go, no go. Na him make am dey support you say the man wey be say e bring you enter the house, e dey tell you say make you no go. Na him make am dey support you. Now wey be say Lemon don stand the ground say you go must go. Dem say dem no dey your side dey go. Make you come pack your kaya, make you dey go. Wahala, dem say e be like jingle bell. Joy say e no dey comot, my country people. Una see woman, una see wetin woman dey do woman o. Na here na dem for dey make the bargain o. Na here Lemon for come dey beg am say, "Abeg, make e give you 5M, Joy, abeg, make e give 5M, make you dey go. Make you leave him and Mary alone." Joy, una see the way Joy take dey straight am. Joy say no dey comot o. Whether 5 million go bring that pikin back wey be say e don kpai, my country people, no be small matter o. Una see Joy, una see Joy. Joy say e balance. E say no get where e dey go. Joy, no go let that this thing open. Joy say no get where e dey go. My people, when I dey watch this one, e dey sweet me. E dey sweet me because of the way e dey sweet me because of the way God take dey open Joy. God take dey disgrace am dey go. No be say dey sweet me say this kind thing dey happen to Mary o. No, e no dey sweet me. Una no misunderstood me. E dey sweet me because of the way Joy take treat Mary, and the same thing na don still come back fast fast. E roll back to her, and her own come be excess more than the one wey be say e don first do Mary before, my country people. My dear Mary, just cool down, cool down. Na just matter of time. E go only take time, but with time, everything will wipe away. E go be like dream for your eye. They say weeping may endure for a night, but joy always come in the morning. Na the time wey be say you go take dey celebrate your life, my dear Mary, na e dey come. So when you want to enjoy this marriage, na the gbas gbos wey be say you go pass through, na e just be this one. So na e be this one. Na the time you suppose to say, when you go take sit down, say, "God, thank you for this new door wey you open for me for this new year 2024, wey we new enter." Na e be this one. So you go sit down, you go dey say, "God, thank you for everything." So no dey think am say dey pour your food. All this kind thing na just saraka for Joy. Make e do anything wey be say e wan do. E go do am, e go comot. With time, only you come dey your house, dey enjoy your marriage, dey alone. The thing really touch Lemon sha. Lemon feel this thing because e no believe say Joy go fit do this kind thing. Wahala, wahala, my people. Mona see rice for ground. Mona see full pot of rice wey our beautiful Queen Mary cook. Oh, Mary, my love, abeg, if you get another rice, go cook am. This one wey rice dey cost for Nigeria like say tomorrow no dey now. Na im Joy see rice wey be say carry come outside, come pour throway, pour am for ground. Dey tell Mary say Mary no get wetin e wan fit do. Say na inside this rice na im Mary dey put juju for Lemon when Lemon dey chop. When make am Lemon dey tell am say make him comot, make him comot. Anyway, my country people, be small thing o. Even inside this video, my country people, Joy come even dey ask Mary say make Mary go work. Say which work Mary dey work for inside this video? So my country people, mona see Joy wan break chair o. Mona see, una see, una see am. Shebi Joy talk am that time say na Mary break that chair. Una see am say na Mary don start o. Joy don start, my country people. Una see am say Joy don dey scatter thing. No be rice e pour away o. No be only rice, e don shift the chair go one side. Joy come forget say Lemon you no renovate this house. Una see the way everything take change for this house. Una see the way take change. They even remove the rug yesterday night o, my country people, because of wetin Joy first pour put for this rug yesterday. Na im make am they remove this rug yesterday. I forget to show una the video wey be say Joy first take display for here yesterday. Na im they take remove the rug. Una know say center rug dey this parlor. Center rug e dey here. Today na Joy come still do another one again. Anyway, even Lemon, Lemon wey dey bounce up and down like baby elephant, Lemon don tire. Lemon don see wetin don pass am. E don carry woman wey pass am. Una see am. If na Mary now, Lemon go dey jump up and down. Oh, my love, see the way take dey pet Mary. See the way take dey pet. E dey pet Lemon, my country people. E really touch am. E dey feel am. E dey feel am. E say wetin be this one? Secretary don turn to another thing for inside. Don turn to gbabati for inside house. Lemon, no cry o. You need to go bring strong man of God wey be say e go remove Joy comot for your house. If not, Joy say e come here to dominate and e go continue. Anyway, my country people, make I not too talk too much. Abeg, nothing wey we no go see for this life. Abeg, mona leave una comment o. Mona tell us wetin una think concerning this Lord of Lemon and Joy. I no go add Mary join. Una bye bye o.